Шупашкар хулин экономикӑпа социаллӑ аталанӑвӗн пӗрремӗш ҫур ҫулхи пӗтӗмлетӗвӗсене турӗҫ. Ку таранччен палӑртнинчен мӗн туса ӗлкӗрнине, ӑҫта ӗҫ-пуҫ уксахланине тата мӗн туса ҫитермеллине анлӑ ларура тишкерчӗҫ. Промышленноҫ производствин кӑтартӑвӗ 110%. Чылай предприяти ӗҫ калӑпӑшне ӳстернӗ. Шалу вӑтамран 8% хӑпарса 28 пин ҫурӑран каҫнӑ. 8000 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Трактор завочӗсен концернӗ хуҫалӑхне ҫавӑрса янӑранпа патшалӑх хысни налук укҫипе пысӑкланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӑмӑл промышленноҫри тата ҫурт-йӗр купалассипе тупӑш тӑвакан хӑш-пӗр предприяти кӑтартӑвӗсене чакарнӑ. Ҫакна ҫурт-йӗр туянакансен йышӗ чакнипе сӑлтавламалла. Унпа пӗрлех юрӑхсӑра тухнӑ килсенчен хӑтӑлса 984 ҫемьене ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтермелле. Тӗрлӗ пӑтӑрмах сиксе тухасран вара ҫурт-йӗре купалама ирӗк илекенсен докуменчӗсене тимлӗ йӗркелемелле. Унсӑрӑн Питукасси тӗлӗнчи ҫӳп-ҫап вырӑнне тирпейлемешкӗн иртмелли аукцион пекех ӗҫ вырӑнта тӑрса юлӗ. Ҫавӑн пекех анлӑ ларура саккун айккипе иртсе ҫынсене ӗҫлеттерекенсемпе кӗрешмеллине, налук укҫине лайӑхрах пуҫтармаллине пӗлтерчӗҫ.